Киләһе ҡотлау хаты Өфө ҡалаһында йәшәүсе Ғөбәйҙуллина Юлия Венер ҡыҙына бағышлана. Юлия апайыбыҙҙың бөгөн күркәм юбилейы, уға 30 йәш тулды тип башлана ҡотлау хаты. Ҡәҙерлебеҙ 1991 йылдың 4 ноябрендә Мәләүез ҡалаһында донъяға килә. Ишембай ҡалаһында үҫеп буй етә. Апайым менән бер туған, хатта 2 туғанда түгел, беҙ 4 туғандар. Шулай булуға ҡарамаҫтан, бәләкәйҙән бергә үҫеп буй еттек. Әле көндә лә ғаиләләр менән ҡатышып, аралашып торабыҙ. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ һәр яҡтан да килгән. Апайым бәләкәй саҡтан спорт менән дә шөғөлләнде. Бигерәк тә волейболды яҡшы уйнай. Хатта мәктәп командаһында капитан булып, район-ара ярыштарҙа беренселекте бирмәй торғайны. Шуҡ зирәк апайым уҡыуҙа ла һынатманы. Ҙур үҫкәс, тормош юлын әсәһе кеүек медицина менән бәйләргә хыялланды ул. Үҙенең тырышлығы, булдыҡлылығы ярҙамында теләген тормошҡа ашыра. 2009 йылда мәктәпте тамамлап, Башҡорт дәүләт медицина университетына уҡырға инде. Бында ла әүҙем студент тормошон алып бара. Төркөмдәштәре уны староста итеп һайлай. Күңелле лә, ҡайһы берҙә ауыр ҙа студент тормошо. Бигерәк тә буласаҡ табиптар өсөн. 6 йыл уҡығандан һуң апайым алдында яңы һорау тыуа. Ниндәй йүнәлеште һайларға һуң? Оҙаҡ икеләнеп тормай, күҙ табибы булырға ҡарар итә ул. Ни өсөн был һөнәрҙе һайланың тигән һорауға кешеләрҙең күҙҙәрендә нур, яҡтылыҡ күреү оҡшай ти. Университетта уҡығанда уҡ һөйөклө кешебеҙ күҙ ауырыуҙары ғилми тикшеренеү институтында интернатура үтә. Йәш белгестең эш менән янып көйөүен, һөнәрен яратып башҡарыуын күреп, уны эшкә саҡыралар. Шулай итеп, әлеге көндә апайым күҙ ауырыуҙары ғилми тикшеренеү институтында эшләп йөрөй. Пациенттар да, хеҙмәттәштәре лә Юлия Венер ҡыҙын хөрмәт итәләр. Ялмы, төнмө пациенттар мөрәжәғәт итһә, һәр ваҡыт яуап биреп кәңәштәрен бирергә әҙер ул. 2018 йылда Юлия апайым еҙнәбеҙ Айсыуаҡты осрата. Аҡыллы, һикемле, егәрле ҡыҙға еҙнәбеҙ тәү күреүҙән үк ғашиҡ була. Еҙнәбеҙ дә афарин беҙҙең. Баҫҡан ерендә осҡондар осора, бигерәк тә сая егет тиҙәр уның хаҡында. 2019 йылда туй эшләп, законлы никахтарын теркәп тә ҡуйҙылар. Әсәйенең бер бөртөк ҡыҙы булһа ла, иркәләп ултырырға һис кенә лә ваҡыты юҡ уның. Әлеге ваҡытта Лилиә апайыбыҙҙың ғына түгел, өләсәй менән олатаһының да иң ҙур терәге, таянысы һәм өмөтө. Апайымдың дуҫтары ла күп, уларҙың һәр береһе Юлиәгә ҡасан шылтыратып ярҙам һораһаң да, бер ҡасан да юҡ тип әйтмәҫен белә. Ярҙамсыл, киң күңелле, ихлас, егәрле. Минең бер туған апайым юҡ, әммә һин бар. Шуның өсөн Хоҙайға 1000 рәхмәтлемен, апай. Һинең йылы һүҙҙәрең, төптән уйлап әйтелгән кәңәштәрең миңә һәр ваҡыт ярҙам итә. Ҡәҙерлем, һиңә ҡорос-тай ныҡлы һаулыҡ, эшендә ҙур уңыштар, теләгән һәр маҡсатыңа ирешеүеңде, еҙнәбеҙ Айсыуаҡ менән тигеҙ ҡартайып, бала, йән-йәнсәрҙәр бәхетен тойоп, бәхетле йәшәүегеҙҙе теләйбеҙ. Тыуған көнөң менән, апай, матур йәшең, утыҙың, һин булғанға был донъяла. Яҡтыраҡ ғүмер юлым. Бергә бүлештек тормоштың һәр һуҡмағын, баҫҡысын. Һин миңә сикһеҙ ҡәҙерле, йөрәгемә ныҡ яҡын. Бер бөтөндөң яртыһы беҙ, әйтерһең дә бер туған. Буй еттек, күптән ҙурайҙыҡ, уйынсыҡ төштө ҡулдан. Һин һаман ярҙам итәһең, иртә тимәй, кис тимәй. Һиңә һыйынып йәшәгәс, тормош елдәре теймәй. Бәләкәйҙән оҡшаш булдыҡ, кеше бутаны хатта. Иң йылы йөрәк хистәрең яңғырай һинең хаҡта. Бәхеттәрең тулып торһон, һау ғына был, шул мөһим. Осор ҡанат таянысым, был тормошта бары һин. Иң изге теләктәр менән һеңлең Зөлфиә, кейәүең Иҙел, улдары Илхан, Илсаф.
ысык тамсылары ойнай, яш сылаткан бит алмаңына.